Par rapport à ce qui se passe sur Terre. Dans un premier temps, on a un personnage qui présente une action par rapport à tout ça. Et on a un autre qui passe un parcours avec des parapluies. C'est magique. La maman, elle est... 1 million de noctambules vont ainsi parcourir les rues, attirés par la lumière. Mais là, tu passes au C'est un Pour bon le faire fait, ça. vivre, Oh mon loulou. ça passe un peu. On va de rire sur ta maman, hein. Ouais. Il est ok. Un petit peu, ouais. De la nouvelle Miss France Miss. Oh. Journaliste. Elle a remporté Hein, ta maman, elle est... comme ça. Déjà, quand tu l'as, je vais faire comme ça la prochaine fois, tu vas voir. Félicitations. Oh, putain. J'y étais pas, hein. Ce journal Merci suivi. Tout de suite la météo. Royal. Information c'est 6h30. Le sein. 13h11 Busset et amateur bien sûr David Pujadas. Excellent week-end et bonne soirée. Non, mange pas maintenant. Mange pas. Mon pharmacien est formidable sur France 2 avec Biogara, laboratoire de médicaments. Pierre-Jean se conduit tranquillement. Une vive douleur au niveau entrouverte, c'est la panique. Il garde son scooter tout bien clair. Laissez-moi passer. Il tombe à la renverse. Il a bien vu que le match Oh, putain, je ne sais plus. sur les lieux de transfert. On va prendre un petit verre à renverse. Bon, maintenant, tu Ça va m'enlèves, étouffer. hein. Ouais, parce que je suis Les pays vont étouffer, quoi. Depuis 10 ans, à part Freud, Ta maman, elle va étouffer du hockey, toi, tu vas étouffer de rire, hein. on se protège comme on peut. Je pensais pas que ça ferait autant rire quelqu'un un jour. C'était mon pharmacien est formidable sur France 2 avec Biogara. Chercher la vérité des ondes de silence. Alors, ta maman, elle a du hockey. Hein, ta maman? On peut utiliser ce mot. Et Loulou. Coucou. Tous ces gestes, c'est un drame de nageur de poule. Un extrait symbolise un